Kardom, pini laso video along nanglitum aphan paklang ponpo. Voter card jongsi ingbodet, mate voter card jongsi henodak pulote, voter card kosonsi kelang ponji ma. Neli step by step easy process pen laso video along nanglitum aphan paklang ponpo. Nanglitum laso video kelang pajodik non, nanglitum ta voter card long ponpo. Te video chengche aphrang nanglitum aphan isi nangchoningri-ik lang. Nanglitum jongsi laso channel along pini si video kelang chenglang pulote, neli channel subscribe ik detha. Nanglitum jongsi subscribe kredet pulote neli lason a-video keselam pon encouragement long ponpedetpo. Lasi nanglitum subscribe ik non, neli lason a-video nanglitum aphan kaita nangvanpiverpo. Te pini a-video lang ponsinang. Aphrangsi nanglitum Google Chrome ingpu ik non, Google Chrome ingpu ra nanglitum ladak search ik non, NVSP pu tok ra, non neli dak toklo NVSP pu. Tokdet pen nanglitum search non, search det pen nanglitum lason theklongpo, nvsp.in, nanglitum theklonglo, National Voter Service Portal. Nanglitum laso website along click nangpo, non neli laso website along click lo. Click det nanglitum lason ako interface nangpaklangpo. Nanglitum thekponlonglo, nanglitum ladak login lapen register melo, nanglitum jongsi already register tang pulote nanglitum login phit melo, lapen jongsi register telang pulote nanglitum ladak register mepo. Non neli dak login register along click lo. Ladak click lote nanglitum laso ako isi interface nangpaklangpo. Nanglitum thekponlonglo. Username, password, lapen captcha code. Nanglitum ladak already register tang atum ke direct ladak login phit melo. Nangli jongsi register telang pulote nanglitum ladak register aphan option dolo. Nanglitum scroll kelangpo arum. Don't have account, register as a new user. Nanglitum ladak click si register nangpo. Non neli register tang, lasi neli ladak username, password bilo. Bidet pen non neli la captcha code dak bilo. Bidet pen neli login along click po. Non neli dak login along click lo. Click det nanglitum ako isi interface nangpaklangpo. Loading lang, nanglitum thekponlonglo. La welcome nangpaklang alo, mane neli login alo. Login det nanglitum lason scroll langpo arum. Arum scroll chele to thekponlongpo nanglitum. Replacement of electors photo identity card. Nanglitum theklonglo photo identity card, nanglitum ladak replace unpo, neli dak click lo. Click det nanglitum lakoson isi interface nangpaklangpo. Nanglitum jongsi family aphansi replace ji pulote nanglitum la family along select nangpo lapen next along ber nangpo. Jongsi self pulote nanglitum la self along tick bisi nanglitum next along click nangpo. Non self alongsi bilo, neli next along click lo. Click det nanglitum dak loading lang, nanglitum lako isi lason interface nangpaklangpo. Nanglitum theklonglo loading lang. Nanglitum theklonglo form 001, lake photo identity card replacement a-form lo, nanglitum theklonglo state, district, lapen constituency nanglitum thekponlonglo, sob chi fill up elo. Nanglitum jate binangnelo, nanglitum scroll nangpo arum. Nanglitum ladak isi region pinangpo, nanglitum laso photo identity card nanglitum pi apotsi replacement nanglitum dak region isi tokdun nangpo. Suppose neli nanglitum dak isi example nangpipo, neli dak toklo, damage pu neli toklo. Nanglitum lason isi region pinangpo. Hoi, ingbodet pu nanglitum ingbodet pu tok nangpo. Neli dak damage pusi toklo. Lapen nanglitum dak kosonsonsi ke-enji ma nanglitum theklonglo, I will collect EPIC from CSC. Nanglitum lata choice me, lapen I wish to receive my EPIC by post office. Post office nanglitum en me, lapen I will collect EPIC from BLO. Nanglitum BLO pen ta en me, neli non BLO abangsi select lo. Neli dak tick BLO alongsi bilo. Bidet pen nanglitum arum thekponlongpo. Place pu nanglitum laso adim along place chetok nangpo, konat pensi nanglitum ke-apply ma, neli non Howraghat pu toklo. Nanglitum place tok nangpo, tokdet pen nanglitum la captcha code ladak bi nangpo. Non neli dak captcha code bipo. Nanglitum dak captcha code bi nangpo, bidet pen nanglitum arum scroll chelo te nanglitum thekponlongpo submit pu option. Nanglitum dak submit along berlote nanglitum a-form automatic submit po lapen nanglitum aphan reference ID number nangpaklangpo. Nanglitum laso reference ID number pen nanglitum laso a-form chok ma chokche ma nanglitum photo ID card vang ma vangve ma vanglote konatsi nangkele ma nanglitum laso reference ID number pen track unpo. Nanglitum jongsi laso video langmesenlo pulote like, comment lapen jirpo jirpi aphan ta share iknon, lapen pini kechini kangtung dolang pulote neliphan la comment along tok ra nangpachini iknon, neli video selam pen nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Te pini video pu-an si kangtonlo, next video along le chetongsi sinang. Bye.